Jotono no khulungkha jotono no ato ano sini baina ani sakhamya belai khe koktwma wngui klaijak tabu bohokni bemar bisi to balogya prai 8 din hai tongkha tabuk belai problem o klai tongkha ambagui nong thani ang ma phaikha joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa subadi ang belai bipot o klai tongkha tamni hingke joto borok no saimano hamya klai khangkhe jotono rangrini bepar bithi chanani doctor naijaknani belai kosto wngui tongkha yago rang khopsakano kwrwi ajina lama kwrwi fungai khe nokhor khe ajinani hima hai phiaba ta rang khopsakano kwrwi aboni bagwi norong thanio khulumui yak juri ang khoijao ano kisa subaju khaijabadi norongni chuba mungbai ang ani saksori hamui phaima hwnkhe belai hambai yago rang kwrwini bagwi no norong thani ang kwbangma sano but joto borok no sio ang bo hai khe samung khai hardwork khai abo ani thani ang kono line kwrwi cholinai lama kwrwi abo thani no doctor naijakna bagwi borok baire refer khai rwkha but ang ani yago rang khopsakano kwrwi aboni thani nong thani sano chwngbo jotoni thani no chwng bui hamya rok khe chwngbo tubalaio thanglai o but norok bo chwng ano kisa chuba kangkhe norokni chuba mungbai ang kisa hamui phaima hangba ani kha o tongthokgano hinui ang norong thani abono chubamung sanjao ta hambai jotono kisa misa khoroksa khoni khe chubawi ano hamrui rok nongni hamrui bai ang kaisa samung khaidama no tiprasa rok bagwi o dophani bagwi sangbadik buino nugya nugui mano obono ang chai tongnai hambai ang bisi kok saimai lengo